Hello, hi, good morning. Okay, hope apni khan sob bhal thakibo. To itya apni khan moi la channel bi bishi sai ase. Thank you so much for that. And before starting the session, I want you to subscribe my channel, like and share. Kile aji mohan eneka eneka products market te available ase, utu la information ene, aro bhal products sob manu hi lagi ase. Bishi problems ase, health related problems, skin related problems, hair related problems. To sob nimite ami khan logote product ase. And aji moi apni khan ke ekta product la information dibole ase, which is the most serious problem, bishi serious problem ase ami khan, not only in India but everywhere, sob jaga te ase, ghor ghor te ase etu, every ghor te etu laga problems ase, kunba nohole kunba ke ase. So myself, Binoy Kumar, your product trainer, once again with new product information. To aji moi apni khan ke hair related problems upor te ami product la information dibole ase. To moi logote eneka ekta bhal product ase. Aro kile bhal ase koile to apni moi la sabo pare, moi video te moi la photo bi hali dibo. Bishi bhal ekta result paise moi etu product la. Etu pra he moi etu promote kuribo koi kena apni khan la usor te ase. Aro etu moi yate kam bi kuri ase. To first moi use kuri saise, kile manu moi bi etu same problem thakise, chuli ekdam komti hoi jaisile, chuli giri thakisile, giri giri kena komti hoi jaisile. Eneka hat bi kuribole paribole thaka nai, hoile bi aji to moi eni hat bi dibole pari ase. So it helps me to regain my hair. And moi apni khan ke bi etu kobole mon, apni khan jodi hair loss problem aro hair thickness problem, scalp te problem ase koile, utu khan sob pra apni relief pabo paribo aro hair regain bi hoi. To moi apni khan ke aji etu product one by one apni khan ke dikhabo ki ki product ase. To first ami khan etu tinta product ase ami khan logote. Atomy Herbal Hair Treatment. Next is Atomy Sigmodon Hair Tonic. Herbal Hair Tonic ase, Sigmodon bi available ase, Herbal Hair Tonic bi ase. Aro the third product ami khan logote Atomy Herbal Shampoo. To etu ase ami khan la tinta product. Itya tinta product kenika use kuribo lage, ki benefit ase, etu moi one by one apni khan ke itya koi dibo. To ami khan laga first product to, let us start with this herbal hair tonic. Acha, etu hair tonic to kile bhal ase, ki benefit ase etu la? See, herbal hair tonic yate ki content ase? Ekta ami khan, ki kobo, substance ase, dexpanthenol, aro salicylic acid, aro menthol ase. To utu tinta laga kam to prevent hair loss. Apni jodi hair loss hoi ase koile to etu ke stop kuribo, aro apni la hair bi bishi thickness ase koile mustu kuribo, aro it promote hair growth. Apni ke help kuribo. Chuli giria stop hoile to definitely apni chuli regain kuribo. Kile every day chuli regain kore mohan. Hoile bi etu ke bishi chuli ami khan la giri jai. To first thing is chuli ami khan giria to rukabo lagibo. Etu pasote regain process start hoi. Aro yate ki ase koile to apni khan huni kene bi nathakibo pare. Good old water. Bhal purna water etu jama kuri kene tate AKH2O hoi jai. Etu process ase. Utu kora pasote yate AKA H2O etu ahi jai. Aro utu ase most ingredients yate add kuri kena ase. Aro etu ingredients to apni market te kuntu hair tonic te bi napabo. So that substance, that ingredients really helps to stop the hair fall. Itya etu laga benefit apni jani jaise, uses moi pasote apni khan ke kobo kinika ase. Next product ase ami khan laga shampoo. Etu shampoo pra ki kore koile to yate ingredients to bishi ase, ingredients apni khan product loa pasote bi apni khan, ini moi bishi ase ingredients iman likhi kena ase. To ami khan la video bishi lengthy hobo. To ingredients apni pasote product loa pasote apni sabo pare, nohole apni Google kuri kene bi sabo pare. Hoile moi benefit khan koi dibo. Ami khan ki hoi, day by day ami khan laga itu scalp itu block hoi jai. Block hua la toh bishi reason ase. To itu shampoo ki kore, ami khan laga itu pores ke open kuribo tai para. Aro clean kuribole help kuribo. Itu pores to bond hua pasote ami khan kiman bhal shampoo lagaise koile bi, itu pores bond hoi jaise koile to ami khan itu clean hobo napare. Aro clean nohoile, sorry, clean hua nai koile he itu problem to bishi arise olai. To itu shampoo apni laga pores ke clean kuribo, aro ami khan yate cells more than 20,000 cells ase. Itu yate chotu chotu chenda ase. To itu bond hoi ja pasote problems to bishi ami khan arise hoi. Oily scalp thakibo, dandruff olabo, aro dandruff olai olai kene jama hoi hoi kene last te ami khan itu ini olabole try kurise koile blood bi ahi jai. To itu all because of kile ami khan la pores itu bond hoi kene thake. To itu clean kuribole bishi help kuribo. And damage hair texture, apni la hair damage hoi kene ase, utu ke bi help kuribo. Then maintain elastic hair. And in addition to that, it keeps hair clean with avocado. Ekta yate substance, ingredients hali kene ase avocado, which is very good for hair. Aro aloe vera la combination ase, so aloe vera sob manu hi jane ki ase. Aro itu khan plant based ingredients ase, plant. To chemical nohoi, no chemicals added in our product. It's all, kiman products yate use kuri kena ase, kiman ingredients use kuri kena ase, sob natural ase. So there will be no any side effect of using this. Aro it removes waste and contaminants. Contaminants problems khan ki ki ahi jai, aro waste kiman ase yate ami khan laga, utu ke itu remove kore. So this shampoo is very nice. Aro yate likhi kene bi ase, the luxurious Atomy hair care line, an excellent choice for clean and beautiful. Get fresh, silky and smooth hair with Atomy Herbal Shampoo. Aro itu use kora pase first time apni aji use kuri sabi, itu pase apni feel kuribo apni la hair to kiman silky hoi jaise. Apni itu silky kuribole aro kiba addition use kuribole bi nalage jodi itu apni use kuri ase koile. So this is the benefit. And itu product moi bishi bhal lage. Manu khan hair cream ki ki lagai na, hair cream lagai kena ini chari kena jai jai. Hoile bi, instead of that, ami kobole mon to ami khan mota khan kiman jon hair cream use kuri ase, utu badli apni itu use kuribi. Chuli apni laga iman soft hoi jabo. Aro tai la main treatment ki ase koile to dryness prevention. Ami khan chuli bishi dry thake, aro itu ami khan la scalp bishi dry thake. To utu dryness prevention kuribo, splitting, hair splitting prevention, splitting. Ami khan chuli ekta pra duita duita eneka olai jai, utu bi itu pra solve kuribo problems. Then moisture balance maintenance. Ami khan scalp karne ki balance lage, utu maintain kore itu pra. Rough hair, rough hair ase koile bi utu ke bi bishi smooth kuri dibo, bishi silky kuri dibo. To itu tinta product ase ami khan logote. Moi bishi client thakise, moi la bishi jon ke dise moi. Kunba la moi photo bi hali dibo yate, apni sabo paribo, photo sai kena kobo paribo, hoi, really is helpful. To aji ghor ghor te problem ase, chuli giri ase, aro ami khan bald hoi jai, aro itu sorom bi lage manu usor te jabole, aro ami khan topi lagai kena berabo lage. To utu khan problem apni ase koile to, these are the three products which will help you to regain your hair. Hair bi regain hobo. To one by one ase itu products la benefit. Itu pra apni ke hair fall stop kuri di. Itu pra apni la pores kuntu bond hoi jaise, chuli aro notun olabo napare, tate pra itu ke khuli kena aro chuli olabole tai rasta khuli dibo. Then split end prevention, dryness, roughness, and apni la itu use kora pasote it's work like a conditioner also. So conditioner ami khan basically kile lagai, apni khan sob jani ase. To utu la work bi kore. To mota maiki sob manu itu cholabo pare, aro chuli laga problem to bishi bhag ami khan mota khan logote ase. So I suggest, if you are finding out any good products to help your, for regrowth of hair, regain of hair, so these three products will work as a magic. Aro hosa bi magic. Manu moi kun kun ke dise, tahan bi aji shock hoi jaise. Hoile bi kinika uses kuribo lage, utu complete apni kuribo lage. Kunba manu ekbar, duibar lagai kene chari di, so it won't work. It takes a long process. 3-4 months apni lagibo, apni ke regain hobole chuli. 1-2 months, kile magic nohoi. It's not magic and it's not medicine also. These are the products, natural products. So it will work automatically according to that only. To apni kunba koi ek mohina te olai jabo, hoi, kunba la olaise. Moi personally, moi laga result moi 45 days te paise. Moi la bhai bi use kurise, tai 30 days te paise. Moi la friends kunba 2 months te result paise, kunba 3 months te result paise, kunba 1 month te bi result paise. So specific time ami khan kobo napare ketia ola, hoile bi continue thakibo lage. Aro this products bishi long lasting ase. At least 3 months bhitor te to product apni la khotom hi nohobo. Itu to apni single use, ekjon ekjon pra use kuri, ekjon use kuri ase koile to 6 month tak apni cholabo paribo itu. Little quantity lage. Utu bi eneka 6 month tak apni cholabo paribo. And this, apni itu duibar, twice if you are using, so definitely it goes more than 3 months. Itu sabole eneka ase, hoile bi quantity bishi komti komti lage. So moi etia apni khan ke ben itu la uses koi dibo. First apni shampoo, chuli dhulabole ase, to itu pra apni wash kuribi. Wash kura age te apni laga scalp to bhijibo lage, aro warm water, thanda pra nohoi. Thanda pra kurise kile, itu pores khan to tight hoi jai de ami khan. To olop gorom, bishi gorom pani nohoi, olop halka lukewarm water pra apni chuli itu scalp apni bhijai lobi. Bhija pasote itu olop nam karne ekbar hali kene rub kuribi. Itu pasote wash kuribi, then second time again olop quantity lobi, olop bishi lobi. Apni use kora pasote jani jabo kiman bishi komti lage quantity. Itu pasote apni lagai kene wash kuri dibi. And maiki khan nimite moi kobole mon to, tahan to chuli bishi dangor ase, to itu laga time te hat te loi kene lagaile thik nohoi. To apni ki koribo, itu amount to apni lobi ekta bowl te, aro pani te mix kuri lobi. Mix kora pasote itu pani to apni apply kuribi chuli te. To itu sob apni laga bhitor tak jai jabo. Nohile to khali hat pra lagaise koile itu scalp tak napunche ami khan. Maiki khan la, ami khan to chuli chutu ase, punchi jabo, hoile bi maiki khan la napunchibo. To apni dilute kuribi pani te, aro itu pasote apni lagai kene, aro say 2-3 minutes apni olop massage kuribi, kile yate ingredients ki ki ase itu punchibo lagibo. To itu pasote apni wash kuri kene phelai dibi. Then next to that, ladies khan jodi conditioner use kuri ase koile apni khan conditioner use kuribo pare. Lekin hoile bi apni jodi hair regrowth, regain karne kuri ase koile to hair treatment use kuribi. After shampoo, itu apni lagabo lage. Chuli to bhiji kene thakibo. To itu olop hat te loi kena apni rub kuribi and massage for at least 2-3 minutes. Itu bi 2-3 minutes apni massage kora pasote apni dhulai kene phelai dibi. Itu pasote you will feel really amazing. And then after that, dry hobo lage. Itu duita kuri kene ketia dry hoi jabo apni la scalp, then itu apni use kuribi. Apni basically kote chuli bishi giri, means gira to sob jaga prai giri. To apni one, two, three, four, itu charta jaga te apni itu spray kuri kene aro massage kuri kena chari dibi. Itu lagai kene aro wash kuribole kam nai. Aro hodai shampoo use kuribole nohoi. Bishi problems ase koile to twice in a week, duibar hi use kuribi apni. Duibar pra bishi use nakurile bi hobo. Aro bishi problem ase koile tinbar apni use kuribi. But I basically use twice in a week. Aro itya to moi ek hapta te ekbar hi use kore. Starting te ami bishi problem thakise, to duibar duibar use kuri thakisile. Hoile bi itu itya problem solve hua pasote once in a week ami use kore. Itu bi once in a week use kore. Aro itu everyday use kore. So everyday morning and evening, before going to bed and after bed. Apni morning te kam sam khotom kuri kena itu lagai kena apni jabo pare, kote bi jabole ase. Aro rati te apni ghuma age te bi lagai kena massage kuri kena ghumai lobi. Remember, itu lagai kena apni wash nokuribo. Itu ami khan lagai kena wash kuribo nalage. So, So many peoples are benefited with this, with products. To moi apni khan ke kobole mon, etu use kuribi. Hoi, apni khan bishi product use kuri kene aji ekta biswas harai jaise. Etu khan sob product to eki ase. Bishi manu online pra ki ki mangisile. Kunba to side effect bi hoi jaisile. Moi la ekta customer ahisile. Tai pharmacy pra ki use kurisile, jaga jaga te chuli hi nathaka hoi jaise tai la. To etia tai ahise, hudise, hudi kena product lobole koi kena ase. So, tai laga bi result sabo, etu product pra help kore na nai. So, please, aro apni khan ajikali hair transplant bishi famous hoi ase. Moi kobole mon, apni jodi bhabi ase hair transplant kuri kena kuribole, to please, before doing that, use ekbar ami khan la etu product ekbar apni cholai sabi, 3-4 months karne apni cholai sabi, definitely it will help you to regain your hair and hair loss stop hoi jabo, chuli silky and smooth hobo, scalp bhal hobo, and you will feel very good after using the product. So, aro etu product apni khan lagise koile to moi description te moi la number chari dibo, apni khan call kuribi moi ke, aro etu aro bishi tai la details lage koile moi apni khan ke dibo paribo. Aro product is deliver anywhere in India, anywhere in India. To apni ghor te bohi kena product etu apni order kuribo pare. So, tension free hoi jabi. Etia kile bhal ekta product ahi kena ase, natural product, no side effects. So many people are benefited with this product. So please, I would like to request all my viewers, aro kiman jon problem face kuri ase, sob manu ekbar, ekbar hoile bi etu product apni try kuri sabi. Kile costly nohoi, is cost effective. Apni pay kuri ase, etu in return of that apni ke tai result bi dibo. And 100 and 100% kile moi use kuri kena ase. To problem bishi bura khan ke to kobo napare, hoile bi young peoples like 30, 40, 45 years, 50 years tak bi tai pra result di kena ase. To please call me to get this product. Thank you so much.